A-ziaraok e ene. Menier, Paul. Petra emaon c'hoant d'ober gant an ti? N'ouzon ket tamm. Goût a ran ne gontfes ket gevier din. Petra krediñ n'ouzon ket mui. Gwashoc'h teu an traoù da vezañ. Ma zad. Emañ o vont da blediñ bezañ muntret Padraig. Petra emañ oc'h ober? Emaon o klask kompren pelloc'h. N'on ket evit krediñ e pledo bezañ kablus. Un abeg a zle bezañ evit plediñ ar gablusted. N'eo ket memes tra plediñ kablus hag asantiñ bezañ graet un dra 'peus ket graet. Ret din mont en-dro d'ar c'hoad. Marie. Perak emaout a-enep tout se? Sell pegen poellek eo d'un eil daoust ar cheu? N'on ket sikouret ganit e mod ebet. Er c'hontrol. Met ar c'hoad n'eo ket al lec'h evidout evel m'emaout. Evel m'emaon? N'on ket klañv emaon o tougen. Hag ar re chom aze. Ma-unan e vin gwelloc'h. Setu neuze. Un tamm eus an istor spontus zo vont da echuiñ. Ha Padraig na raio ket poan deomp ken. Ha c'hoant 'peus mont d'an interamant? Va zad e oa. Da dad biologel ken. Dleet 'neus karout ac'hanon un tamm. Legadet a roet pep tra din. Ur c'harr, tiez en Edinburgh, Londrez hag amañ. Hag arc'hant bras. Setu pezh 'neus lavaret an alvokad dit. Perak 'peus ket lâret din a-raok e-lec'h mirout a gomz ouzhin? Emaout o vont da gemer? N'ouzon ket c'hoazh. Se emaout en soñj ober ha... Cheñch 'rafe va buhez. Hor buhez. Aela, ma roez da asant, 'vo hon buhez berr warni da viken. Ha liammet e vi ouzh Padraig betek ar fin. Salut Yael. Salut Marie, ur banne kafe Dihunet fall Ur banne te, trugarez. Met te on deut da welet. Oc'h war-dro. Int 'meus bezañ harpet er c'hoad. Gall 'rafes. C'hoant 'meus c'hoari en-dro pezh 'oa bet an noz. Ma 'peus c'hoant, 'blam da beta. Ki-se, c'hellfen kompren ma 'meus ankouaet un dra bennak. Ha kenkas e kafen ur brouenn nevez. Ma zad zo vont da blediñ ar gablusted. Petra? N'hallo ket. N'eo ket eñ 'neus graet. N'en deus muntret den ebet. Emaon o tont ganeoc'h. Mersi bras, Donna, met n'eo ket ret. Bez certain. Emaomp holl war an hevelep tu. Ha ret eo d'an tennañ tormaod deus al lec'h m'emañ. Dont a ray Finlay ivez. Met hag an ostaleri neta? An holl zo 'n obidoù, 'maomp 'vont da zar. Amañ 'maomp evit da sikour. Eus ar c'hentañ. Koenich, ne yez ket d'an obidoù? Un devezh diaes eo evit d'an eil baour, met n'em eus doujañs ebet evit Padraig. Alo Penaos Vin ket pell. Emgav er c'hoad. Skuzit ac'hanon, n'on ket pell. Daoust hag e peus prederiet evit ma c'hinnig ? Ma, ma ne faot ket dit reiñ an ti din, matren savin a-enep an testamant. Bet out e buhez Padrig e-pad pemp munut, met ken, hag on bet disavet 'ba'n ti-se. Din e tlefe bezañ. Ar vag-se zo bet savet da bloavezhioù Er stad vat emañ c'hoazh, sellit. Ya, hop, mersi bras. Ya. Marteze ez eus tu sellit 'barzh. Petra c'hoarvez amañ 'ta? Ah, demat, George Donaldson. Amañ 'mañ Tom Wright, hon eus pren ar vag. Ar vag n'emañ ket war verzh. N'eus ket komzet d'an hil dit? Emañ an treust o verzh ar vag. Petra 'moa Ayla oc'h ober amañ? Ha n'em boa ket gwelet 'oa Claire amañ ivez. A-raok hor pedenn ziwezhañ emaomp o vont da glevet un nebeud gerioù digant Doneil, breur Padraig. A-viskoazh em eus bet bri evit ma breur henañ. Ma haroz 'oa. Gallout a rae hor forzh pete. Koulskoude an eo dreist-holl evit e labour gwareziñ an dud hag ar vro. Vrailhet eo ma c'halon pa soñjan eo bet ken berr e vuhez. Gouzout a ran e oa e familh un dra a-bouez evitañ. An dever eo din bremañ da zerc'hel legad ar familh. Keñv vo da viken. Keñv vo da viken. Na oa ket tremenet muioc'h a amzer asambles pa oamp deuet bras. Padraig, ra ma vo skañv dit an douar-mañ. Trugarez vras d'an eil. Ra ma vo karantez Doue ganeoc'h en dervezhioù diaes a zont, ma vi o tougen kañv da vreur karet. Souezhet on o welet ac'hanoc'h amañ. Gant dispriz ar gêriadenn a-bezh warnoc'h. N'em eus bet lodenn ebet er muntr, n'eo ket me a vez dispriziet ganto. N'em boa netra da welet gant ar muntr hag e ouezit an dra-se. Divizet 'vo gant ar juri. Penaos e ouezit e oa c'hoarvezet ar c'hoad? Dastumet 'peus prouennoù? Ne oa prouenn ebet e oa c'hoarvezet er c'hoad koulskoude. A gav deoc'h? N'ho peus ket bet ar c'heleier moarvat. Tormod zo vont da blediñ ar gablusted. Perak dalvez an dra d'ho soñj, hm? Ne vern pezh a lavaro Tormod. Ober a rin a-seurt ma voc'h el lez-varn. Ha ne vo ket tu deoc'h kontañ gevier dindan le. Ha petra soñjo an dud pa vo gouezet ho po un darempred gant ul liesgwaller ha 'peus ket lavaret gour? Oh, gav ket din 'mije gellet ober an dra-se. Paotr mat. Deoc'h. Dres e oamp o lavaret pegen brav e oa, gant ar c'hêrioù a garante. Ha buhez Padraig zo ur skouer, paotr speredek. Siwazh n'eus bet gwreg ebet. Merc'hed a-walc'h oa o c'hortoz ha me ivez. Pa oa te ha Mari asambles 'm eus bet soñjet atav penaos eñ ha Sarah Jane a vije bet ur c'houblad brav ivez. Eñ ha Sarah Jane? N'eus hini ebet amañ a oar. Padraig oa speredek a-walc'h sur, gouzout a rae pezh a rae p'en doa gwelet Sarah Jane ha merc'hed all, preizhet o buhez. Hag e c'houlennit diganin petra 'ran amañ. Me eo erez Padraig. Me eo merc'h Padraig ha Sarah Jane. Ne ra ket forzh gant den. Ur spont ez eo. Penaos e c'hell gwerzhañ ar vag ma bag. Setu. Amañ e c'hoarvez an traoù. Ma digarezit diwezhat on. Yain, gall rafez gourvez, te eo Padraig. Ok, neuze. Gall rez bezañ tormod? Ya. Te, kerzh aze ha gortoz keit ma lârin dit dont. Ha gra 'vel ma skofez Yain gant ur maen. Mat eo? Donna, gall rez gourvez tost da Yain? Ya. C'hoant 'm eus gwelet se deus an tu all. No, gleb eo amañ. Ac'hanta, Donna. Tenn da droad. Kerzh betek ar re all. Kemer ar maen, sko bremañ. Ma c'hellez dont betek amañ? Penaos oa bet goude? Sur eo? Setu, graet ma soñj. Kit betek al lec'h aze. Galvet hor boa Kailan alemañ. Evit pezh sell ouzh Padraig oa ket moaien da welet anezhañ nemet o treiñ kein. N'hon oa ket graet. E-pad pegeit e oar bet amañ? 10 munut mater. Da c'hortoz Kailan. Trawalc'h a amzer evit un bennaket da vont da dag anezhañ. Forzh piv 'vefe 'm eus aon eo eñ muntrer Padraig. An hini 'noa lâret da Claire. Me 'lar dit Mari piv 'nije taget Padraig amañ neuze ha lezet ac'hanomp bannañ e gorf e mod-se. Ha goude-se, lavaret da Claire en deus gwelet tormod ober. Piv? Dal, Finlay. N'eo ket dav d'an eil. On deveus tenn peus bet. Mat vo dit bezañ da-un? Ya. Amañ c'hoazh. N'hallen ket dont d'an obidoù hep dont da wel ac'hanoc'h. Peus ket komzet d'ar polis c'hoazh? Tormod zo c'hoant da blediñ kablus. N'eo ket ret din komz gante. Met ma zeu maez e fi 'noa lâret din e oan er c'hoad, ne vefe ket brav eviton bezañ dalc'het an dra ganin. Perak 'peus dalc'het an dra? N'ouzon ket. N'hallan ket displegiñ zoken. Ma trec'h em eus an tamm truez deus outoc'h. Kerse hon eus hon daou gant Padraig. Met kement a ran deoc'h d'an eil redet ur lar wirionez, pe e vo kudennoù ganeomp hon-daou. Hag e vo glanaet hor c'houstiañs ha gant fichañs hon oa gouest d'ober pezh oa ret evit derc'hel tormod en toull-bac'h. Ha kas Mari gantañ ivez. Taolit evezh. Ma zad zo en toull a las Kompren a ran an dra-se. Met ne welan ket penaos e vefe deuet a-benn unan bennak da sellet ouzhoc'h mont a-dre ar wezenn. Deut d'e soñj a-greiz-holl, 'benn ar fin me oar mat-tre, me oar pezh mont vont d'ober, mont o vont da dagañ Padraig. N'eo ket gwirheñvel, goût 'ran. Met goût 'ran ivez n'eo ket ma zad 'noa taget anezhañ. Ret din kavout un displegadenn d'ar pezh zo c'hoarvezet. Sioulait 'ta, c'hwi ho-taou. Alasdair, laosk an dra-se evit ar mare. Un doare 'noa Emi ivez, abegoù ha kaout an digarez d'hor se. Kredapl, ya. An holl dud a oa en emvod-kelaouiñ e-kichen. En holl deulfilmoù e lavarer eo atav an den tostañ d'ar gouzañver a gas da benn ar muntr. Donil marte. Arabat lâr forzh petra eo ein Dunhill. E gase dezhe gant istor ar vag, sed aze tout. Mont a ra ma kle a oa an enez. Pelec'h 'peus gwelet anezhi? E tu d'an eil. Mari Mari C'hoant 'mefe komz gant Tormod MacDonald mar plij, mall bras zo. Isabel Grant. N'on ket war al listenn. Penaos eo posupl? Mar plij! Mat eo. Oh, ok. Mat. Salud, Mari. Mañ ket klêr ganit? Nann. Aet eo gant ar ferry. Perak 'peus ket lâret din 'oa da zont evit an interamant? Peogwir ne ouien ket. Ma digarez, evit direnkañ ac'hanout goude an obidoù. Met bet on er c'hoad evit meizañ mat an darvoud. Sur on bremañ, un bennak all 'oa amañ. An den-se 'noa lâret Padrig. Ha Claire 'oa ar mat. C'hoant 'oa komz ganti. Ne oa den bet all aze. Siwazh. Goulennet 'm eus diganti. Hilar n'eus bet den evit lâr tra dezhi. Ne oa den all ebet, Mari. Bet eo klask kement tra 'oa posupl. Deus-tre ma fell dit evit komz deus se. Ringet. Traoù 'm eus d'ober. Deus ar c'hentañ beuz, Donil. Ur mailh out war an dra-se. Te? Manket 'peus din. Trugarez evit ar gerioù koant. Ne ouien ket oas barrek war ar prezegennoù. Ac'hanta, gwelloc'h ganeomp skarzhañ ar voutailh. Ayla, gwelet 'peus an dra? Petra ne ya ket? Peus ket klevet? Petra 'ta? Kontet 'm eus pep tra diwar-benn Padraig. Ha me ha Sarah Jane. Strevet 'oa ar c'heloù er gêriadenn. Padraig n'oa palforset anezhi. Ha me eo merc'h. Waou. Ayla, mantrus-tre. Ouien ket tamm bet. Mat 'vije bet din derc'hel an traoù em genoù. Emañ marv Padrig oc'h astenn berr warnañ. Me zo deus tu Mari ha Tormod. Kirsty a vo eus tu Kailan. Emañ Kailan ha Mari oc'h en em gannañ. Me ha Kirsty an eil enep egile. Keloù 'peus diganti un tamm? Ah, la oar. N'he deus ket pellgomzet din aboe pell. Na respontet din zoken. Gwelloc'h dezhi chom maez ar reuz-se forzh penaos. Iskus. Perak n'ez ez ket da welet anezhi? Marteze. Petra 'mout o vont d'ober bremañ? Ouezan ket. Mes ket an traoù em fenn. Etre Sarah Jane, an obidoù, an testamant. Padraig n'eus leket pep tra din. Ur fortun. Ha Doneil zo o c'hourdrouz. Yein. N'on nemet 16 vloaz. Kalz re evidon. Evel-just. Deus ganin, Naila. Peseurt abadenn dele 'blije dit pa oas bugel? Oa ranket. Sorc'hennet oan gant Lost pa oa kroget. Me ivez. Sellet 'feus betek an dibenn-rev, 'mije ket soñjet. Andra! Andra! Petra 'feus graet 'ta? Bet on o klask toullañ ma skouarn. Kerzh 'barzh, netet 'vo an dra-se. Paul, galv-eñ la. Mari, c'hoant 'm eus komz ganit. Ayla, petra c'hoarvez? Lavaret 'neus Yein din e ouezez evit an testamant hag all. Lezet 'neus Padraig e hêrezh din, met Donil a lavar e yay a-enep da se. Oh, ha piv eo? Ret eo din respont. An dra? Paul! Trugarez evit se. Ha trugarez evit da skoazell hiziv 'ta. Petra 'neus graet? Mann ebet. Mann o tont. Mari ret eo din mont bremañ diouzhtu. Me lakaomp emgav 'benn warc'hoazh. Ya! Da ziv eur, e ti Padraig. Graet 'vo mod-se. Mat eo. Dispar. Ah, te eo Mari. Kavet 'peus Claire? Alasdair a lavar out sur e oa unan bennak all du-se. Te gav dit e vo lakaet tormod 'maez an toull? Evidon eo sklaer ma oa un bennak er c'hoad eo an den eus muntret Padrig. Met hervez ar mod eo bet ankouaet se gant Alasdair. Deunil a lavar he deus sklaer lâret dezhañ ne oa den all ebet. Aozet he deus tout se en he fenn. Kontañ a ra geier zoken. Penaos e c'hellez bezañ sur? Komzet hon eus eus se dija. Em eus kompren petra zo bet. Evit ma ne bledfe ket kablus ma zad evit an dra n'eus ket graet. Aet on skuizh gant se Alasdair. Prometet 'peus din e oamp war an hevelep tu. Hag ez eomp. Me ne fell ket din kaout kerse war-lerc'h ma ne dro ket mat an traoù. Emaon oc'h ober se evidoc'h. Te, Anna hag ar babig o tont. Hag e fell din kaout ma zad asambles ganeomp. Deus 'ta, deus 'ta. Dre ma faot eo. Penaos? Lâret 'm eus da Dormod e oas o tougen. Petra? Lâret 'moa dit nompas lâret dezhañ. N'ouzon ket. Met ken laouen ma oan ma 'moa soñjet e raje vad dezhañ. Met goude-se 'neus divizet plediñ kablus. Ma digarez, Mari. Klasket 'm eus tapout krog ennañ an dervezh-pad ha ne fell ket dezhañ komz ouzhin. N'on ket evit ober, enep difrae ar gretadenn eo. Komz a rin gantañ. Mont a rin d'ar prizon 'benn warc'hoazh. Gallout a ran kaout unan? Pelec'h emañ an dra? Eñ ha Paul zo aet da vale. O-daou nemetken. Penaos eo da skouarn? Poan a ra din. Perak 'peus graet se? Nemet evit klask. C'hoant 'm eus bezañ eveldout. N'eo ket dav klask bezañ eveldon. Met cool out. Kalz kouloc'h out eget ma oan da soad. Ar merc'hed all a ra goap ac'hanon. Perak 'ta? Dalc'hmat e lâront din e labour mamm bourzh al lestr evit mont kuit, pell diouzhin. Ha n'on nemet ur samm evit an dra hag evit an holl. Katie. An dra a rafe forzh petra evidout. Nec'het eo evidout. Chañs 'peus da gaout ur vamm a rafe forzh petra evidout. An hini 'neus va desavet ne ray ket van. Deus da welet 'ta. Deus. Ket fall. O vont deus kejañ an dour. Oh oh! Oh oh! Ah, ah, O vont da glask hor ivez. Hag un all c'hoazh. N'on ket fall me ivez. Bezhin fraezh. Laosk ac'hanon 'ta, gleb 'vin gant ar bezhin. Sell, eus c'hoazh, setu. N'hallo ket en em dennañ 'vel-se. Ret din komz gantañ. Sioul ata, Yain. Beilhet eo bet e vreur hiziv. Gatoz fenoz 'ta. Padraig a oa ur pezh teil ivez. Po ket Sarah Jane. Hag e kav deomp e brein ar vuhez. Keñveriet gante omp bet chañsus. Donna MacLeod eo. Emaon o c'hervel diouzh servij ginekologel ospital kêr Glasgow. Nullet zo bet un emgav warc'hoazh. Daoust hag e vefe mat deoc'h? Galvit ac'hanon mar plij. Kenavo ar c'hentañ. Emaon 'vont betek Glasgow warc'hoazh. Petra? Penaos? Evit gwelet Tormod. Ha ma, bet on o harpañ Mari ha faot a ray din lâret disadorn a-hent gantañ. Mont a rin ganit neuze. No, n'eo ket dav. Em eus da vont ma hent. N'omp ket bet tost morse. Talver 'ra e kalz muioc'h ma ran me ma-unan. Ata, ma soñjit eo gwelloc'h morse. Sed aze. Pebezh spont evidout, hein? Soñj a ra deoc'h e anavezit an dud? Ha! An traoù zo o vont da fall. Ne vern, setu evidout eo se. Ha gra mat war da dro hag an hini da zont. Hag Ayla. Keilan! Penaos e oar Morag diwar-benn Padraig hag Ayla? Marine j'ai lavaret dezhi. Gast. Pa felin honnezh e pako. Me 'ni eo. Lavaret 'm eus pep tra er vered. Pebezh sotoni. An holl amañ a oar Ayla. Dres ar pezh 'moa ket c'hoant. Graet 'peus se peogwir 'moa lâret dit chom hep kemer an arc'hant. Int oa o kanañ meuleudi dezhañ. C'hoant 'moa e ouifen penaos e oa e gwirionez. Ne oa ket dit da embann an dra-se! Edon skuizh da guzhat piv ha petra on. Paotred ha make-up a zlefe bezañ va frederioù brasañ. Kas 'm eus ouzh ar familh-se. Ne oa nemet o klask gwareziñ ac'hanout. Gouest on d'en em wareziñ. N'on ket ken gwan hag a soñj deoc'h. Ha me an ivez n'eus dalc'het ar sekred kaji va buhez-pad. Ha me 'ni a sell ouzh va c'hoar o tesevel va merc'h pa n'hallen ket ober va-un. Ha me 'ni a glask derc'hel unaniezh ar familh padal e tezo vont d'an toull evit muntrañ an den zo kiriek eus tout. Penaos 'ouifen ha n'az poa ket taget?